Nawr, mae gymaint o gampau wedi dod i stop yn llwyr yn ystod y pandemig wrth gwrs, ond mae dartiau wedi llwyddo i barhau. Os gofiwch chi falle'r gyfres le oedd y chwaraewyr yn cystandio eu cartrefi nhw eu hunain ar ddechrau'r cyfnod clo. Yna, cyfres haf y PDC y tu ôl i ddrysau caeedig. Ac y dechrau heno yn Milton Keynes, eto heb gefnogwyr mae cystadleuaeth matchplay y byd. 32 yn cystadlu i frwydro i ennill tlws Phil Taylor a siec o 700,000 o bunne. A 2 gymroni plith, Johnny Clayton a Gerwyn Price. Ben arall y lein i edrych ymlaen nawr, mae Dylan Williams sy'n gyfrifol am gyfri Twitter PDC Cymru. Bore da iawn i chi, Dylan. Bore da, Bethan. Chi wedi bod yn ddigon busy ar eich cyfri chi yn ystod y cyfnod yma, ond dewch i ni edrych ymlaen at y gystadleuaeth yma. Fel yn ni sôn i'w chynnal hyn heddi, yn dechrau heddi heb gefnogwyr. Ac yn Milton Keynes, nid yn Blackpool na gyfe fel yr arfer oherwydd y coronavirus. Ond o ran y Cymru, Johnny Clayton fydd y cynta o'r 2 o Gymru. Mae e'n dechrau y fori, beth yw ei obeithio neu felly? Fel wedys ti, cystadleuaeth, mae un o prif cystadleuaethau'r PDC yw'r World Matchplay ail yn unig rili i bencampwriaeth y byd yn halender y byd dartiau. Ond 2 Gymro yn y 32, bydd Johnny Clayton o erbyn Michael Smith nos Sul. Dyw record Johnny ddim yn wych yn erbyn Michael Smith yn anffodus. Maen nhw wedi wario gilydd rhyw 7 o weithiau gyda Johnny ond yn cael un buddigoliaeth. Ond fel wedys ti, yr gystadleuaeth catref, welon ni Johnny'n cyrraedd y rownd derfynol fyny, a hefyd yn ystod gyfres yr haf wythnos diwetha yn Milton Keynes, welon ni Johnny yn mynd yn weddol bell yn ystod y 5 diwrnod. Felly, i fi'n weddol ffyddiog, mae'r gêm na, mae wedi dangos ambell i fflach wythnos diwetha sydd yn ala dyn i feddwl bod y gorau i ddod oddi wrtho fe. Fi'n gobeithio newn ni weld hynny ar lwyfan o Safori, ond heb gynulleidfa fel wedys ti. Ie, gobeithio'n wir wel yn yr fflach na gan Johnny, fi'n siŵr ddeitha. Gerwyn Price y wedyn, yr unig Gymro arall, mae'n rhif 3 yn y byd ar hyn o bryd. Yn dywe ddim yn dechrau tan o slun. Danny Noppert yw i wrth wyneb i dde. Pwy yw a beth am obeithio'n Gerwyn yn hon? So fel wedys ti, Gerwyn rhif 3 yn y byd sydd yn meddwl bod ti'n cael gêm rhywfaint yn haws wedyn yn y rownd agoriadol. Danny Noppert, iseldirwr, wedi cyrraedd ffeinal pencampwriaeth y byd BDO yn y Lakeside un tro. Eto mae'r ddoi ma wedi wario gilydd 5 o weithiau gyda Gerwyn yn dod i'r brig ar tair achlysur. Felly bydd Gerwyn yn mynd mewn i'r prif gystadleuaeth ma, yn llawn hyder, achos o'r 5 major diwetha mae'r PDC wedi wario, mae Gerwyn wedi cyrraedd 4 ffeinal. Yn anffodus ond yn ennill un o'r heini, ond mae'n dangos bod y gallu da fe i berfformio ar y prif lwyfan ac i gyrraedd diwedd y cystadleuaethau mwyaf yma. Ie, ac yn feri gloi, Dylan, pa mor falch ydych chi bod dartiau fel o'n i'n awgrymu ar y dechrau, unrhyw raddau wedi parhau i lwyddo lle mae campau eraill wedi gorfod dod i stop oherwydd y feirws? Yn gynnar iawn gyda bod y PDC wedi adnabod bod y camp yn un oedd wedi amlygu hun fel oedd yn gallu parhau. Nid yw'n anarferol iawn i dartiau gael ei wario heb dorf, achos mae'r cystadleuaethau, mae'r chwaraewyr mewn wario sydd ddim ar ein teledu yn cael ei wario heb torf, felly mae'r cylchdaeth proffesiynol yn cael ei wario dim ond 2 chwaraewr, un swyddog yn neud y sgôr mewn cubicles bach. Felly na be fydd yn ddiddorol nawr yn biti y matchplay yw pwy fydd yn gallu delio ar y modau yma o wario mewn major ar llwyfan mawr, ond heb gynulleidfa. Fi'n gobeithio bydd un o'r Cymru yn medru dod i'r brig wythnos un o Sul. Gobeithio'n wir, Dylan. Diolch o galon chi am y sgwrs, Dylan Williams yn fyna.